ja kümnes rattalaat on jätkumas. Meil on jäänud tund aega veel järele tänast üritust ja me oleme siit liikumas nüüd taas edasi ja vaatame, kes on siia tulnud ja mida siin siis pakutakse. Kuna rattalaat, siis enamasti on tegu ikkagi rataste ja rattariiete ja loomulikult kõik, mis käib siis sportimise juurde ja sportimise juurde, kus on ikka tulemus ka määrav, aga jõuame nüüd ka siia, kus tulemus määrav ei ole, vähemalt mitte kella pealt. Asmo, Mystic Art on siin ja millega siis Mystic Art Asmo tegeleb? Tere tulemast. No, eks kõik me saab käsitsi teha. Et põhihobiks on jalgrattad ja kui jalgrat parasuga ei tee, siis käekellad. No nii, aga vaatame siin mõned jalgrattad üle, et siin on ikka mingi päris ulmeline ratas, et räägi sest ratast natuke. Kui ma nüüd midagi tegema nüüd hakkan, siis ma võtan eesmärgiks teha see selliselt, et selle jalgratta võiks nagu ka pildi seina peale panna, et üritan anda asjale kunsti kvaliteedi. Et konkreetne ratas on nüüd alumiiniumraamiga ja kogu see roosteefekt on talle peale joonistatud. Kui kaua sellist ratast siis teeb, et anda talle just see kõik? Tegemiseks kulub üks talv. Terve talve teed sest ratast. Ja selle ratast tuleb pool elu ära anda. No ütleme nii, et õige numbri eest on kõik müügiks. Aga ma näen, et sul on siin veel neid asju, et mis sa oled nüüd viis talve viite ratast teinud? Tegelikult on 10 aastaga valminud neid umbes 15. Nii et palju ei ole, et on see su põhitegemine? Minu põhitegemine on see, et ma annan noortele inimestele tööõpetust. Ah nii, ja sa rääkisid käekelladest Kasmo, et ma näen, et sul on siin vägev kollektsioon ka käekellasid, et need on küll kõik eri lahendustega valminud. Tõsi jutt, et kahte ühesugust ei tee, kui just klient ei telli, et iga käekell, nii kui ka iga ratas on üks ja ainus. Kaua siis ühe käekella peale aega läheb? Käekella saab nüüd kiiremini valmist, et see on nädal kuni kaks. Ja poistega tööõpetest tunnistajad ka neid asju? Mõned osavad poisid on proovinud ja on ka hakkama saanud, jah. No nii, suurepärane Asmo edu ja edu just seal tööõpetest tunnidel poistega tegelemiseks. Jaa, me liigume siit edasi ja siin näeme siis ski bike on kenasti siin oma asjadega väljas ja küsime siit ka siis, millega tegu on? Tegu on toidulisenditega, mis on Itaaliast tulnud siia Eestisse. Kõik toodet on super kvaliteetsed, premium taset ning tasub proovida. Kas need on harrastatele ka mõeldud või on ikkagi nendele, kes lähevad rajale, et võidu sõita? Ei, no loomulikult rohkem nendele, kes võistleb, aga tava inimene saab ka kasutada vahepeal, kui tahab näiteks midagi snäkkideks võtta, siis päris mõnus ja päris maitsav. No nii, väga hea edu maitsvate asjade müümisel, aga liigume siit edasi. Siin on valik väga kirju, värviline ja oleme jõudnud nüüd, no nii, Veloplussi. Telgi juurde ja Veloplus on siis üks suurimaid Eesti rattamüüjaid jaeturul ja leiame siit Rauno ka kohe ülesse. No nii, Rauno, miks Veloplus täna siin on? No mõtlesime näidata head ja paremat. Ja mis on hea ja pare täna Veloplusil siin väljas? Elekter. Et võtsime sõnasabas kinni, et Mario reklaamis välja, et selle aastane peateema on elekter ja vähemalt pooled ratat panime elektriga valikusse, nii et igale maitsele, linna, maastikule. Aga kas tavailus poe tasandil, kas elektriratast juba küsitakse rohkem, uuritakse rohkem, proovitakse, ostetakse? Jah, palju. Müügi kasv on umbes 100% aastas. Ja see on aru, et 5 aasta pärast ainult elektriratteid müütegi? Ei, kindlasti mitte. Selles mõttes see on täna kasvav, aga see ei tähenda, et tavaline jalgratas kuugi kaob, et sportratas, maantratas, lasteratad. See on üks uus väljund, kellele milleks. Ka
MTB elektrirattad on sõitjale võib-olla, kes niisama ei julgeks metsa minnagi, aga sa elektri MTB-ga lähed sõidad nagu profiga võrdselt. Tänavarattad linnas tööl käimiseks auto asemel, miks mitte? Et lähed täpselt sees riietuses, pintsak on peal ja korraliku püksiga ja sa ei pea ennast kaltsmärjaks sõitma sõiduriietes, et kes läheb treeni tegema, kes võtab selle transportivahendiks. Me proovime pakkuda võimalikult laia spektreid kõigile. Ja täna on meil elekter siin teemaks ja kõik esinejad on ka rääkinud siis elektrist ja Tallinna kiirabi kasutab nüüd teie rattaid just, et nii et palju siis poes valikut on elektrirataste poole pealt? Erinevaid mudeleid. Ma arvan, et paarkend 30 lisaks suurused värvid. Ja. Suurepärane Rauno, edu. Nii et elekter ruulib ja lähme vaatame edasi, kas seal rattabaasi poole peal ka elekter on see sõna, mis peab olema. Et näeme siin, meestel on rattad pukkide peale, taksipukkide peale tõstetud ja tundub, et siin on meestel praegu tööd küll, aga nii, Argo vabanes, et Arks tundus, et seal Veloplossi mehed ütlesid ära, et ega siin elektri pärast on tulevik, et täna on ka meil siin elekter nii-öelda rattalaada teemaks. Kuidas rattabaasis elektriratastega? Elektriratastega hetkel väga hästi ei ole, aga meil on elektripukkidega, ehk siis trenasöörid, millega saab vihmasel ja kehval ajal ennast väga hästi vormis hoida. Aga kas elektriratas järgmistel aastatel võib rattabaasiga ilmuda? Et ma näen, et siin vanad rattamehed, kes kumardasid ainult avaratast, nüüd Veloplus on suur ratta elektrirataste müüja ka, et ajas asjad muutuvad. Ja kindlasti ka ajaga peab kaasas käima ja 2020 on meil ka tootevalikus kindlasti elektrirattad. Aga mis suusalaadale toob? Vabandust, rattalaadale. Suusalaad tuleb 16. novembril. No, siin on hea koht kõigiga kokku saada, vaadata, mis Eesti turul toimub ja hoida ennast kursis. Ja kuidas rattabaasil siis viimane hooaeg läks? Kui palju inimesed siis ratast tarbivad ja milliseid rattaid? Täna on küsimust. Ma arvan, et meil läheb väikeste sammudega tähtede poole, et saame hakkama. Lääne-Virumaal on rattasport, harrastuskond on täiesti olemas. Et Rakveres tegutseme ja igapäevaselt inimesed kasutavad rattad aktiivselt. Ja sina sõidad ka rattaga tööle tagasi? Sõidan ka tööle tagasi ja vahepeal ka võistlen. No nii, suurepärane, aga edu rattabaasile!